Sorry suaranya agak kecil ya. Kali ini kita mau unboxing Instax Mini 8. Kita lihat isinya apa aja. Instax kamera Instax Mini 8-nya ada strapnya 1, baterai LR6-nya ada 2, sama instruction manual. Ini yang seri Raspberry. Baterainya Shop Bandung, Jalan Jasa. Ini yang rasa banget ya, kalau bisa isinya manual lagi, tapi ini yang masih Indonesia. Ini kameranya, strapnya kayak strap handphone. Ini kayaknya bukan strap. Ini bawahnya emang agak kuning, flashnya agak kuning. Ini emang dari barunya emang udah gini, warnanya agak anget. Untuk modenya, nah mana itu? Ntar keluar sini. Nah, tasnya. Oke, lihat. Instax lens, focus range 0,6 meter 60 cm sampai dengan 1.3. Modelnya ada banyak. Ini dia kalau nggak dikeluarin saja jadi nggak kunci di mode itu. Tapi kalau kita keluarin, nih, nah ini baru kunci. Oke, lagi. Ini shutter buttonnya. Cengannya. Oke, fine. Masukin tasnya. Ini kebetulan saya sih. Oke. Coba nyalain. Kalau nggak ada isinya dia bisa di-shoot deh. Nggak ada hasilnya. Model gambar rumah, hemat tinggal rumah. Ini model atau maintenance sih? Katanya awan yang penting, matahari, ini terik, matahari, model. Ini hiking, kalau mau motor hiking. Tes, ini nggak ada fokusnya. Udah otomatis langsung. Itu dua. Ini tambahannya. Kan nggak tahu nanti biasanya. Untuk ketahuan.
lama ya, dia benar-benar proses keluar baru bisa dia. Ini benar kan ada fokusnya, nggak ada metriknya ya, langsung itu langsung nggak ada petahannya, ini nggak bisa dicoba, jadi pindah-pindah sendiri mah. Oh oke, oke, kalau di sini oh dia ngukur sendiri, dia nih cocoknya di yang mana nih. Kalau misalkan ini lihat kita ke dalam ini, ke dalam ruangan kan di sini dia cocoknya yang ini, tapi kita ke sana trik keluar. Oh trik ini nyala, trik ini agak turun lagi. Oh ini nih berarti ini buat yang paling gelap yang ini. Semuanya kayaknya wajib pakai flash. Oke, modelnya mana? Kamu ini mah yang mana? Nah, oke. Nah, oke, enggak. Nah, tetap pakai flash kalau mau kondisi cahayanya terang, tetap harus pakai flash. Lucu juga ya. Ini walaupun bukan digital sih ya, soalnya hasilnya masih langsung nggak ada FMC-nya, langsung ke kertas. Tapi tetap ini kamera ini peminatnya lumayan banyak juga. Buat yang senang foto-foto, terus fotonya dipajang gitu. Gak ribet memang kalau ini, kalau yang memang untuk yang ngejar hasil cetak, nggak usah beli ke tempat cetak. Nggak usah beli ke tempat cetak kalau yang ini. Tuh foto aja. Oke, segitu aja unboxing sama review-review sedikit ya. Oke. See you in the next video. Bye bye.